Di'ak maluk sira, oras ne'e daudaun ha'u iha sala plenáriu Parlamentu Nasionál. Hanesan ita hotu hatene katak situasaun iha Parlamentu Nasionál durante loron rua liubá, akontesimentu, mosu dezentendimentu husi deputadu sira, maibé iha situasaun loron rua liubá konsege bankada haat fó fiar ba deputadu husi bankada Fretilin Aniceto Guterres atu sai prezidente Parlamentu Nasionál. Relasiona ho situasaun ne'e, tuirmai ita bá rona deklarasaun husi Prezidente Parlamentu Nasionál sesante Araun Noe, no mós Sekretáriu Jerál Parlamentu Nasionál Cedeliza Faria dos Santos. Akontesimentu situasaun Parlamentu Nasionál, maka'as husi deputadu sira, oinsá funsionamentu Parlamentu Nasionál nian ohin ba oin? Ha'u hanoin, husi parte sekretariadu, ami la haree ba situasaun polítika, funsionamentu Parlamentu nian tenke la'o nafatin. Tanba ne'e maka ohin loron funsionáriu sira tama servisu hanesan baibain, inklui mós sekretáriu jerál, funsionamentu Parlamentu hanesan nafatin mantein la'o nafatin. Hanesan baibain. Ita haree ba oras ne'e daudaun, ita haree katak prezidente bankada tolu, bankada haat ne'ebé mak oras ne'e daudaun fó fiar tanba deputadu Aniceto atu sai tan prezidente Parlamentu, maibé prezidente atuál Araun Noe mós dehan katak ne'e seidauk bele entrega tanba ne'e presiza baze legál mak bele entrega. Hanesan husi parte sekretariadu, ami hala'o servisu bazeia ba dokumentus ofisiál sira. Ne'ebé hanesan em termo de atu lori malu ba tribunál, ida-ne'e ha'u hanoin prezidente sira iha direitu halo ida-ne'e, maibé husi parte téknika nian, wainhira iha desizaun ruma ne'ebé maka hakerek ona iha dokumentus ofisiál karik ami simu ida-ne'e, ami hala'o tuir de'it buat ida ne'ebé maka dokumentus ofisiál sira. Sin, karik servisu dehan katak hala'o tuir dokumentus ofisiál sira. Ita haree katak Parlamentu Nasionál oras ne'e daudaun, ita bele dehan katak iha prezidente na'in-rua. Karik ita-boot sira tuir orientasaun ida ne'ebé? Ha'u hanoin, neste momento, hanesan ha'u dehan ona, ida ne'ebé maka iha dokumentus ne'ebé maka hakerek katak prezidente atuál ona, publika ona, karik ida-ne'e, husi parte sekretariadu, ami sei haree no konsidera tanba buat ne'e foin asaun foin hotu iha tersa, no ohin kinta-feira, ami sei haree hela kona-ba situasaun. Signifika katak konsidera prezidente atuál Aniceto Guterres? Se karik publika ona iha dokumentus ofisiál ruma, ida-ne'e husi parte sekretariadu sai baze mós ba ami. Maibé, Maibé oinsá mós prezidente Araun Noe ne'ebé maka oras ne'e daudaun tanba nia dehan katak ida-ne'e nia la iha kompeténsia atu fó ba vise na'in-rua hodi lidera meza ne'ebé maka hodi obrigatoriamente hili bankada tolu haat ne'ebé maka hili Aniceto sai ba. Kona-ba asuntu ida-ne'e, ha'u hanoin katak buat baze legál liu be ha'u lakohi mete to'o iha asuntu ida entre prezidente tuan ou prezidente foun ne'e, ita husik lai ida-ne'e ba prezidente sira ko'alia, ami agora daudaun hala'o de'it funsionamentu Parlamentu Nasionál ne'e. Maibé ita haree ba kestaun ne'e oinsá rejimentu Parlamentu nian ne'e fó dalan ka lae kestaun dezentendimentu ne'ebé akontese loron rua liubá? Ha'u hanoin husi parte rejimentu nian ne'e, hanesan ohin ha'u dehan ona, ha'u sei haree tan lai, haree detalles liután kona-ba ida-ne'e. Maibé kuandu ami iha ona dokumentus ne'ebé mak ofisiál publika katak ida-ne'e mak prezidente loloos tuir dalan, ida-ne'e ami sei kumpre. Signifika katak ohin prezidente foun Aniceto bele lidera ona, hanesan mós horisehik, semana kotuk ba ne'e ko'alia katak nia bele ohin nia konvoka ona reuniaun líder bankada atu nune'e prepara ajenda ba plenária semana oin. To'o agora ami seidauk hetan konvokatóriu ida, maibé hanesan ohin ha'u dehan ne'e, kuandu iha dokumentus ofisiál ona ruma, ami prontu atu halo servisu. Parte sekretáriu jerál simu ona dokumentu ofisiál? To'o agora seidauk, ami seidauk simu konvokatóriu ida ba ohin dadeer-saan ne'e, to'o agora 9:30, ami seidauk simu konvokatóriu ida. Entaun, oinsá mós ita haree ba oras ne'e daudaun meza ho kadeira prezidente Parlamentu Nasionál nian ne'ebé maka oras ne'e daudaun sei kontinua hela. Hanesan iha deputadu sira halo estragus. Ita-boot sira hatene katak akontesimentu ne'e iha tersa-feira, no horisehik ita tama kedas loron feriadu, karik husi parte hotu-hotu la tama servisu, mas hanesan ha'u dehan iha plenária ne'ebá ne'e, ninia desizaun tomak ne'e iha prezidente, la'ós iha sekretáriu jerál. Entaun, ami hein hela. Wainhira karik iha reuniaun líderes bankada ou prezidente atuál ne'ebé mak tuir lei no regras loos ona, publika ona ofisiál, hatete katak fó desizaun mai husi parte téknika hadi'a, ami prontu hadi'a. Tanba ha'u dehan katak meza ne'e ne'e, desizaun tomak iha prezidente, iha sekretáriu, sira mak sei halo desizaun. Ami tékniku, wainhira sira deside katak bele hadi'a ona, ami prontu hadi'a. Keta halo sira deside dehan presiza halo investigasaun ruma ou buat ruma, ami foti asaun mesak de'it, ha'u hanoin ne'e la justu. Tanba ne'e mak ami hein orientasaun, karik líderes bankada sira reuniaun, deside dehan hadi'a ona, ami prontu atu hadi'a. Ora saida de'it. Saida maka órgaun sira iha desizaun. Obrigadu. Hanesan di'ak hela nafatin, mai hela servisu normál hela. Hanesan. Oke, obrigadu barak. Fó ne'e maka tribunál rekursu sai katak ne'e la legál oinsá? Ha'u lakohi ko'alia ba ne'e, tanba husi órgaun ida ne'e ko'alia. Obrigadu barak. Sin, Prezidente, ita katak Prezidente. Ha'u lakohi ba tan tiha ona ba. Ha'u-nia Ida-ne'e mak deklarasaun Sekretáriu Jerál Parlamentu Nasionál Cedelizia Faria dos Santos, no mós deklarasaun Prezidente Parlamentu Nasionál sesante Araun Noe. Hanesan ita akompaña deklarasaun husi Sekretáriu Jerál Parlamentu Nasionál Cedelizia katak sira kontinua funsionamentu iha Parlamentu Nasionál bazeia ba dokumentus legál ne'ebé maka publika ona iha Jornál da Repúblika iha loron rua liubá. I deklarasaun husi Prezidente Parlamentu Nasionál sesante Araun Noe mós deklara ona katak buat hotu ne'e hein de'it desizaun husi Tribunál de Rekursu. Maluk sira, tuirmai ita akompaña mós situasaun iha sala plenáriu nafatin, ita haree katak relasiona ho situasaun ne'ebé maka akontese durante loron rua liubá, ne'ebé maka meza ho kadeira Prezidente Parlamentu Nasionál nian hetan estragus husi deputadu sira husi bankada hotu ne'ebé maka mosu dezentendimentu maka'as to'o oras ne'e daudaun seidauk troka no sala plenáriu rasik sei mamuk. I tuir informasaun ne'ebé maka STL asesu, oras tan tuku 10, Prezidente Parlamentu Nasionál foun Aniceto Guterres sei hala'o konvoka líder bankada iha sala konferénsia Parlamentu Nasionál. Ekipa STL hato'o reportajen.